Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada murid-murid tahun 4, kali ini kita akan belajar tentang akhlak, ya, tentang akhlak. Dan dalam pelajaran yang pertama ini kita akan belajar pelajaran 1, yaitu tentang adab berjalan. Adik-adik semua pandai berjalan kan? Bagi mereka yang tidak mampu berjalan, sama ada kurang upaya dan sebagainya, tidak apa, ya. Kita baca dan kita lihat pelajaran ini. Mari kita baca sama-sama. Yang pertama, lihat gambar dan pahami, ya. Yaitu berjalan dengan beradab. 1.1 berjalan dengan beradab. Yang pertama sekali, bersalam dengan ibu bapa. Ketika kita hendak berjalan, maka hendaklah kita salam kedua ibu bapa kita, ya, kerana menghormati ibu dan bapa kita. Kemudian setelah berjalan itu hendaklah berjalan dengan sopan. Maknanya dengan sopan, janganlah berjalan sambil memekik-mekik, berteriak-teriak, bersiul-siul, mata liar ke sana kemari, ya adik-adik. Berjalanlah seperti perjalanan Nabi, sunnah Nabi, dengan berjalan tunduk, ya, dengan sopan. Itu maksudnya, ya. Kemudian pakaian mestilah menutup aurat. Pakaian mestilah menutup aurat, sama ada laki-laki ataupun perempuan, ya. Paham, ya? Perempuan bagaimana auratnya dan laki-laki bagaimana auratnya. Kemudian memberi salam apabila berjumpa. Apabila kita berjumpa dengan siapa sahaja, tak kiralah, ya, yang kita kenal ataupun tidak, hendaklah kita memberi salam. Bagaimana salam itu? Ucaplah Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau nak panjang lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Begitu, ya. Kemudian apa, ya, objektif pelajaran kita pada kali ini, adik-adik semua? Yang pertama, menyatakan adab-adab ketika berjalan. Itu pelajaran kita, objektif jalan kita. Kita kena tahu adab-adab ketika berjalan. Ini maknanya, murid-murid sekalian, Islam ini cukup indah dan cukup sempurna, agama Islam kita. Yang kedua, membezakan cara berjalan yang beradab dengan tidak beradab. Orang yang beradab tu cantik jalannya, ya. Kalau ada orang tua di depan, dia bagi dulu orang tua di depan jalan. Kemudian tidaklah sambil bersiul-siul, memekik-mekik, berteriak-teriak macam orang samsing, ya. Maka kita dapat bezakan. Kalau ada orang berjalan begitu, maka itu orang yang tidak beradab. Yang ketiga, membaca doa ketika berjalan. Doa ini nanti kita akan terangkan juga di dalam pelajaran kali ini, ya, insyaAllah. Yang keempat, menyatakan faedah mengamalkan adab berjalan dan akibat tidak mengamalkannya. InsyaAllah kita akan terangkan juga nanti apakah faedah dan apakah akibat jika tidak mengamalkan adab di dalam berjalan, ya. Okey, teruskan nonton ke seterusnya ke muka surat 2, ya. Ke muka surat 2, adik-adik, terus lihat video ini, ya. Ustaz akan buka muka surat 2. Okey, dalam muka surat 2 ni 1.2, ya, pengertian berjalan, ya, pengertian berjalan. Apa dia pengertiannya, adik-adik semua? Boleh buka buku dan baca bersama Ustaz, ya. Berjalan ialah keluar dari rumah untuk menuju ke satu tempat dengan berjalan kaki, sama ada untuk ke sekolah, menziarahi jiran, atau membeli belah, bersiar-siar, atau ke masjid. Itulah di antara pengertian berjalan, ya, yang kita faham. Yaitu berjalan ya keluar dari rumah. Maknanya kalau kita keluar dari rumah, ya, untuk ke sekolah umpamanya, ya, untuk ke masjid ataupun menziarahi jiran, membeli barang-barang, bersiar-siar, itu adalah berjalan, ya, pengertian berjalan. Yang kedua, 1.3, adab sebelum berjalan. Sebelum berjalan ada adab-adabnya, ya, seperti mana yang saya sebut tadi, ada doanya. Nanti kita tengok di bawah tu, ya. Yang pertama, adab sebelum berjalan mestilah menutup aurat. Adik-adik, laki-laki dan perempuan, tutup aurat. Hukumnya wajib. Yang kedua, berdoa. Berdoa ni
Terus kita tengok di bawah ni. Ini ada doanya. Doanya ringkas saja ya. Ikut sama-sama Ustaz membaca doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahi la haula wala quwwata illa billah. Ulang sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Sekali lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Ya, maksudnya dengan nama Allah aku menyerahkan urusanku kepadamu Allah. Tiada upaya dan tiada kekuatan melainkan dengan kekuasaanmu Allah. Itu maksudnya ya. Kembali kepada tadi itu yang kedua berdoa. Yang ketiga memakai kasut ataupun memakai selipar pun boleh. Artinya alas kaki. Sebab kadang-kadang kalau kita berjalan tidak pakai alas kaki, mungkin di tanah tu ada duri ke, ada kaca ke, ada batu tajam ke, ada najis ke, kita tak nampak ya. Maka sebab itu di antara adatnya memakai kasut. Terutama orang yang nak ke masjid, mesti pakai kasut dari rumah. Takut-takut nanti di tengah jalan terpijak tahi kucing umpamanya, contoh. Kemudian tak dibasuh terus masuk melangkah ke masjid, maka berdosalah kita. Kerana apa? Kerana menyebarkan najis. Yang keempat, dimulakan dengan langkah kanan. Ingat adik, kalau kita keluar rumah, hendaklah kita melangkah kaki kanan. Kemudian masuk ke rumah pun hendaklah melangkah kaki kanan. Apakah yang kita gunakan untuk melangkah kaki kiri? Apa dia? Kaki kiri ini bagaimana pula? Kaki kiri ini kita gunakan ketika melangkah masuk ke tanda. Dimulakan dengan langkah kanan kalau pergi ke tempat yang baik. Tetapi pergi ke tempat yang kotor dimulakan dengan langkah kaki yang kiri. Sebab kalau tak ada gurau-gurau nanti adik semua tidur mengantuk ya. Yang kelima, niat berjalan dengan tujuan yang baik-baik. Tujuan yang baik-baik, janganlah pergi ke tempat yang tidak baik ya. Tempat perjudian, tempat maksiat ya. Tempat melihat orang bergaduh bertumbuk situlah ya. Adik-adik jangan, adik-adik masih muda, belajar elok-elok, taati ibu bapa, duduk banyak di rumah sambil baca buku-buku agama ya. Jangan suka main game. Yang keenam, meminta izin terlebih dahulu kepada ibu bapa apabila hendak keluar rumah. Meminta izin terlebih dahulu kepada ibu bapa apabila hendak keluar rumah. Alhamdulillah ya. Para adik-adik murid-murid sekalian, cukup setakat itu pelajaran kita pada hari ini. Esok kita akan belajar lagi. Kita sambung pelajaran ini ya. Jadi adik-adik jangan lepaskan peluang. Di hujung pelajaran ini ada soalan-soalan yang Ustaz berikan ya. InsyaAllah. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.